Ibusan tayo ita! Awan ti ibati tayo uri na isa! Ibusan tayo ti piagda! Dagiti awaran ba'y nakabusor? Saan tayo nagkatras? Sa ngakniban tayo ti sinamar! Sira! Aglinig ka! Sira! Tamar! Tamar! Mabit lang, Tamar. Agyaman nakita nakita kamatlangan. Saan ang mabalingang kita tagab? Titakan! Mabit lang. Awanan tinamnamat na pa'y gab. Umadayukan dito nagbandangan ti saguday kasi ngamar. Amangan no kanibusan namon. Kailala ti biyag mo. Samsam itak timatay. Basta makita, kan makasarita ka, Tamar. Agawang gab! Pumalaw kan dito'y! Ikan! Halalang! Anya kadi, tikay papanan, tibiyag dito'y lubong. Apay, nga adda, tibalem balas. Kaano nga agpatingga na ito'y? Anya, ti solusyon na, tapno itden na, ti tal na, ken kapya. Adda kadipay namnama, nga agari ti kinaimbag, para iti sasangbay ti baro nga agsapa. Kalaleng. May sapay a nobela, asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Iyag mo ni baby, taing ka mangan. Ob-ob ba umlatan ti anak mo? Sa anak ang mabisin, linaya atin ko. Baybayan na kami kini baby dito eh. Tay papas mitimang matmat iti inana. Tagal pasan da ito eh. May itabunan. Manong, Kasi kamat. Kakaiso na nga anak ko, Linaya. May saan na paasag itirangat. nanasinay. Amin tayo kat agladladingit. Kan agdungdungaw ita. Gapo iti ditay ninamnama apasangak. Naranggas dagit itagasagud ay. Wan nga rod, nanasinay. Kunak no awanan di kastoy apasamak. Adda pa'y matlagaya. Awanan ti anak ko. Agmay sa akon nga agbibiyag ita. Nana, Nakaladladingit ti kastoy napasamag. Nakaladladingit. idanon ko ti panakipagladingit ni Manong Manayon kada kayo. Nanasinay. Pasensya kayon. No saan pala ang ama kaumay ni Manong ko. Gaputa kasta unay aladingit na. Pulos adi na panawan ti bangkay ti asawa na. Wana basa. Maawatak. Kat barang umay tumatlaan makipagrik na kada kayo, Nana. Wan balasan ko. Maawatak ni Manayon. Asikaswan nalatan ti bangkay ti asawa na. Iso asyak pala ang ti umay makipagrik na kadagiti amin anak niya. Gaputa saan akabailan ni Manong Manayon. Kat agyaman akno kasta ti makunayo, nanasinay. Kan maawatan nyo ni Manong Manayon.
Gapgapog anak ipagrik na kadagiti amin anatayan dito'y sinamar, Manong. Kat imbagak kadagiti kalugaran. Akas taon ay ti panaglidliday mo. Gapoy ti panakatay ti asawam. Linaya, Kat may sa ti kunada amin. Maawatan da ka. Linaya. Agtungtung autin tiro sinamar. Ket kasladyak kabailan atan awan ti bangkay dagiti napasag. Manong, Ado tinapasag anak ilangat. Ken ado ading wen ti sinamsamda. Iti panagriknak. Ket awan na aramitak. Awan sirpik a pangulo. Manong, Nagsakit launay. Linaya. Jak kabailan da ito'y anak pasamak. di mo pabasulin kan ay ayan ti bagim, Manong. Kat agbalin ka kumaan na tibkar. Tano na kapoy ka. Saan mo ama idaulwan ti lugar tayo? Linaya ading ko. Di mo kumabaybayan ti bagim, Manong. Sika ti pinusgan dagiti kalugaran tayo a pangulo da. Ngarod, dakkel ti panagtalagdakan ka. Iso nga agbalin ka kumaan na tibkar. Kasta unay tiliday ko. Gaputag dungdung aw ita ti sinamar. Manong, Awan tinaram idak linaya. Jak na salaknib. Angkal Bangsalan, inton madamdamapay. Maitabo nun ti bangkay ni Sira. Wen, Linaya, kaanakan. Nakalidliday, Angkal Bangsalan. Awanan ni Sira. Nasingpat a babae. Kat awan apulos ti makunak ken kuana. Amin tayo at taga sinamar. Kat aglidliday ka po'y tinapasamak. Nagkasang da ito ang napasamak, Angkal. Maasya anak unay iti anak da. Maladaga pa'y laeng. Ngam, awanan ti inana. Nagsakit a panunutan. Kat siyak, awan apulos tinaramidak. Tamay saak apilay. Awan apulos tinaitulong ko. Kat nakipaglembengak kadasira, hindi madamatirangad. Angkal, Tinungpal ko ti kunakanyak ni Manayaw. Makipaglembengak kadasira iti kuweba. Nabuak iti dagiti tao. Gapo iti kalaat nga iraraot ti tribo ti sagoday. wan nga ron, Angkal. Itala ang amapasamak ti kastoy. Iti kaadami iti kuweba. Saan ang makaidna ni Sira? Pampanunutan na ni Manayaw. Impauba na kanyak ti anak na. Tatim marayarimuar manipod iti kuweba. Kadya ko nalapdan. Natamaan mo't gayam iti pana. Kat isumatan ti kanibusanan na. Kadsyak mat, Angkal. May salaang tisimkan iti panunot kung aramidan iti daytakan ito. Titimaray iti kabakiran. Ngam, dandani akmat na tamaan, iti impakamat da kanyak apana. Anya, Wan, Angkal. Adda nakasipot kanyak. Kat pinananak. Ngam sa anak anatamaan. talaga narungsot dagiti tagasaguday. Awan asida. Tatabangsalan, mangrukin ti seremonya. Kalpasan day ta, may tabo ng tibangkay. Ala, agsagana tayong ngarudan.
Sira. Asawa. Adda kami iti anak ta dito isango tinakay tanaman. Amok nga adda ka di tamang buyboya kada kami. Nagsakit ka panunutin. Kamaladaga pa'y laing ti anak ta. Ngam pimusay ka. Ngam ikarit itirabaw ti tanim mo. Apalsek dagiti narungsot a kalaban. Sa anak kagpating ka, aging ga iti jak idamapalas. Ngam no jak agbaligi. To'y anak tanto ti mangituloy iti panagibalas. Sige, Gunday. Makirambak ka kadagiti kalugaran tayo. Agrambak tayo! Adu ti alingo ken dadumapay anaparte. Ken adu ti naalami ading wen dagiti taga Sinamar. Kulit ko. Pinakitaan mila dagiti taga Sinamar iti kinalaing mitirangan. Iso ang mamatya. Akabuteng da kami itan. Dinakpakitaan iti kinaliday. Gunday asawa. Tajak kayat ti kasta. Nangruna pa'y ket ubam ti anak ta. Jak kayat analiday ka mga ubba iti anak ta. Sige. Mabit lang tayo nakmang ibaga iti taraon. Tayag da dito'y ayat ta. Nalukagan ti anak ko. Huston, anak. Di ka nagsangit. Nalidayak. Ngam saan agapukan ka. Diyak lang magustuhan ti mapaspasamak ita dito'y lugar tayo. Inton dumakal ka. Umadayo ka dito'y. Tadyak kaya't ngagnanayon ti kaadam dito'y. Saan dito'y ti arapaap ko? Pangulo Kuliko, kumusta nga tan kay Sinamar? Sana day tati panunutem akliw. Kasi dayjay, awan ngamin ang muda itirangat. Nalalaing tayo nga amang numaipapan itiranget. Wan, Pangulo, saan kami nga agpaabak kadakwada? Kasta una yan tila dingit da ita akliw. Wan, Pangulo, agsangsangit titunggal sulit ti Sinamar. Mangipanaknak, anabilbilag tayo akliw. Iso sige, Pangulo, agrambak tayo. Manong manayon. Ada kagayam dito'y nakaitanuman day di sira. Linaya. Amo, kailiw mong ti asawam. Iso asan ka pa yan ang makapangpangan. Uwe natin ko. Kailiw ko ni Sira. Ngam di namat kayat asawan, abaybay am ti salunat mo. Laglagi pamasika ti Pangulo ti Sinamar. Iso anasken anatibkar ka. Nakalidliday nagpaiso, mani. Gaputa may sanisira na pasag, hindi madamatirangan. Ngam, nasken na aklunan tayo. Tanalabit, di tala ang tinagpatinggaan ti biyag na. Saan, Linaya? Saan kumaan na tayo asawa? No saan arimbaot dagiti tagasagutay? Mano, Naranggas da! Ngam saan amay may sa ti aldaw, Linaya? Ti danagnaken ka.
pagamuan. Taim pa ba na kanyak ti anak yaw sa timaray arimuar. Tay jay mo't gaya man ti kanibusanan na. Angkan, Mababainakken ka, manayon kaanakan. Pulos ngawan tinaitulong ko. saan apod no day tangkan? Di pa'y lasak ngamin tinatay. Saan kat anisira? Angkan, Wen kaanakan. Sakla ko man ipimbusay. Tawan mo't laeng ti sirbik. Sakla ko man. Sige Manong, mangantayon. May mayat no agsasango tayo kada angkel bangsalan amangan. Total kat awan mo ti sabsabali kada tayo. sige, mangan kay lata. Saan kakadiman ng amangan manayaw? Saan ka mabisin angkan? Kanayon ka akasta, Manong. Amangan nog sakit ka. Iso amangan ka kuma. Awan ganas ko. Dakkelan ti imrasam. Pilitam nga iwaksi ti sakit tinakembaw kaanakan. Kansan mo ko maabaybayan ti salunat mo. Laglagi pa nga adanak mo. Kasapulan na ka, manayaw. Iso pa nga asim tamangan ka, Manong. Sige. Pilitag timangan. Ada ka pa'y laang dito'y paraangan nga aging inudo, Manong manayon. Di ka kadipay sumurot dita kalabaw yo. Saan pa makaturog linaya? Impaidakon ti anak mo iti Katreyo. Nakaturugan. Linaya, Anya ka diti pampanunutom dito'y, Manong manayon. awan. Ngem, dituyak pa'y lahing ading ko. Tayo di pa nagriknak. Kat ada dito'y sibay ko ni Sira. Kasla marikrik nagtarakop na. Babaen tinalami sa pulo iti hangin. Manong, Ala, mapan kan dita kalapaw mo ading ko. In ka maturogan. sige Manong. Panawan ka pa'y narod. Naimbag arabikan ka. Kastamat kin ka ading ko. Sira asawa. Amog nga dakala ang iti abay ko. Sika kumatimang bambantay iti anak ta. Tapno dumakkel anatibkar ken naturet. Kuliko. Day talatan igam mo ti asikaswan. Rabii, saan ka kadipay ang maturog? Sa anak pa makaturog. Isa pong punasak pa ilang dagiti igam ko. Paiti ka nito arumaot kami. Nakasaganan ti amin. Day ta kadilat ti adda iti panunot mo. Taapay ka di akanayon akasta ti panagsaritam. Gunday. Diyak magustuhan ti mapaspasamak ita, kuliko. Anya ti kayat mo sawan. Diktaran nak apangulo dito'y saguday. Sana kasta. Ngam saan. Dakas ti aramidan nyo! Ado di pinasagyo at taga sinamar! Amin akalugaran tayo. Kat agtamad da kanyak. Gunday.
ngem si kang asawak, timang kontra kanyak. Gaputa saan ana saya at inarami Diyo. Agipalbalas tayo laan. Isu ano adaman tinapasag at taga sinamar. Dayta ti maiparbeng kadakwada. Iti kaanuman. Saan nakanaragsak iti den na ni Kuliko. Saan nga isuti ay ayatak. Kat iti kaanuman. Jak tumaayat ni Kuliko. Abay, anya ter aramidan dito'y parangan, kunday. Arabiin, ngem adda ka payla dito'y. Kat sika. Apay arimor ka pay laang adi ka kat kumanatulukan. Gaputaawan ka iti idata. Sige, umuna ako na mapanmatulog. Mabit lang. Apay, Madlaw ko as sobra tiliday mo. Sipod rin na utmitisin. Kuntay. Iti anya agapo, akas taunay tiliday mo. Iti panang raot mi iti sinamar. Kuliko. Gapu ka di. Tadda ijay ti ay ayatang alalaki. Day ka di ti makag...